nunca trabajes de madrugada. Trabajábamos en la obra desde hacía semanas, pero ese día nos tocó turno de madrugada. Éramos 4 albañiles terminando detalles en un edificio aquí en el centro de la ciudad. A esas horas, el lugar se sentía distinto, muy solo, más frío y tétrico. Al principio todo era normal, el sonido de las herramientas, el eco de nuestras voces y el viento colándose entre los pisos sin paredes. Hasta que uno de mis compañeros dijo algo que nos hizo guardar silencio. ¿Escucharon eso? Nos quedamos quietos, sin hacer ningún ruido. Entre el ruido del viento, se oía otro sonido, se escuchaban golpes, como si alguien estuviera martillando en el piso de arriba. Pensamos que podía haber alguien más trabajando, aunque sabíamos que no debía haber nadie. Subimos con cuidado, alumbrando con nuestras lámparas. El sonido se detuvo justo cuando llegamos. Revisamos todo el piso, pero no había nadie. Seguro fue el viento, dijo uno, pero nadie sonaba convencido. Regresamos a trabajar, pero ya no era igual, nos sentíamos más nerviosos, aunque lo pero vino unos minutos después. Volvimos a escuchar golpes, pero esta vez también había pasos, solo que los escuchamos justo detrás de nosotros. Nos giramos los 4 al mismo tiempo, y tampoco vimos nada. Para ese punto y estábamos muy paranoicos. Ya vámonos mejor, dijo uno nervioso. Pero antes de poder movernos, escuchamos claramente como alguien subía por las escaleras. Paso, tras paso, tras paso. La luz de nuestras lámparas apuntó hacia la entrada del piso. Una figura alta, completamente oscura, subiendo el último escalón. No se le distinguía el rostro, pero claramente era un hombre como de 45 años, y ropa vieja y rota como la que usa un albañil. Ninguno de los 4 se movió, mucho menos hacer un ruido. La figura se detuvo, y luego dio un paso hacia nosotros. Fue suficiente, no pudimos soportar más. Salimos corriendo sin mirar atrás, bajando las escaleras como pudimos. Cuando por fin salimos a la calle, nos quedamos ahí, sin aliento, mirando el edificio. Y entonces, desde una de las ventanas del piso donde estábamos se escucharon más golpes. Como si algo siguiera trabajando allá arriba. No regresamos a esa obra en turno de noche, pedimos trabajar en el día, pues el miedo que sentía estuvo a punto de hacernos renunciar a esa obra. Pero dicen los que se quedaron después todavía escuchan martillazos, aunque no haya nadie trabajando. Darío Martínez, 48 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y suscríbete. Gracias.